Endimörk heimsins er bók eftir Sigurjón Magnússon. Hún er tilnefnd til íslensku bókmenntaverðlaunanna. Sigurjón er að skrifa atburði sem að eru frægir alræmdir. Það er morðið á rússnesku keisarafjölskyldunni árið 1918 og hann er hérna hjá mér, Sigurjón. Ég ætla að tala við þig. Ég ætla líka að sýna smá myndir og ég ætla að byrja á því að sýna pínlítið myndskeið þar sem að þessir atburður er einhvern veginn settir á svið. Þetta er náttúrulega ekki nein heimildarmynd, þetta er uppdiktuð versjón á því hvernig þetta gæti að hafa gerst, en þess að keisarafjölskyldan er skotin í kjallara í húsi í Ekaterínenborg og þú ert að segja söguna af þessu frá sjónarhóli morðingjana, frá sjónarhóli og aðallega frá sjónarhóli eins morðingjans. Já, ég er sko að segja frá þessu, frá sjónarhóli Péturs Jermakov, sem að var einn af, sem sagt, morðingjónum, eins og segir. En jafnframt, sko, sá þeirra sem að gekk harðast og ákveðnast fram í aftökunni. Já. Og hérna, það er setta ástæðin fyrir því að ég vel nú þennan mann frekar heldur en aðra, er svo að hann er náttúrulega einhver leiti taldi heppilegu fulltrúi fyrir það sem ég er svona að fara með þessari bók. Og ég er svona öðrum þræði að fjalla það hvað drífur þessa menn áfram, akkur þetta gerist. Já. Og svo hérna vill svo til að hérna það eru til heimildir, ég komst í heimildir hann, fekk upplýsingar hann og las meðal annars hérna frækt viðtal sem að Richard Halliburton okkur, amerísku blaðamaður, tók við hann. Já. Hann fór þarna austur til Úralfjalla og hitti Pétur 1934. Aha. Og sett frásögnans af fundið er mjög skemmtileg og lýsandi fyrir Péturs. Við höfum mynd af honum. Já. Hann stendur þarna einhvers staðar út á engi. Jú, þarna er hann á gröf, sem sagt, hérna, fjölskyldunar. Já. Hann lét mynda sig þar. Og aftan á þessari mynd stendur, ef man rétt, hér stend ég á gröf Rómanov fjölskyldunar. Já. En hann var stoltur af þessu maður hafa drepið þetta sem að honum hefur fundist vera illþýði eða líklega. Já, sko, hann trúði bara málstaðinn. Já. Og það kemur nú fram, sem sagt, í bókinni minni að þeir sem að tóku þátt í þessu, að þeim gekk mörgum mjög erfilega sko, að lifa með þessu. Já. Og með þess að sá sem að stjórnaði aftökunni, Júrovski, að hann lýsti því yfir við blaðamann, hérna vestarnan blaðamann, að hann hefði eiginlega aldrei getað svona sæst við þessa hugsun, hann hefði tekið þátt í þessu. Nei. En Pétur hins vegar, hann hérna algjörlega stóð með þessu, þessum atburði og varði þessar gerðir þeirra. Já. Og lét einhvern veginn aldrei bugast hann, og eins og hérna kemur nú fram í upplýsingum manna þá hérna nautan þess á vissan hátt. Hann var gerður að yfirfangabúðastjóra á Úralsvæðinu. Já. Og hann sem sagt naut ýmissa fríðinda, og það er aldrei gaman að segja frá því að þessi Halliburton sem að tók viðtali við hann, að hann kom þarna til 34 til Rússlands og flýgur þegar flogi með hann til Úralfjalla. Já. Og Halliburton var frægur maður og sett skrifaði svona ferðarlýsingar sem voru mjög víðlesnar í Bandaríkjunum. Og hann fékk sem sagt túlk með sér. Já. Og þarna hittaðir sem sagt Jermakov. Já, já. Og þá er hann að því að virðist að dauða komin þjáðist af hálskrabbameini. Og hann áeiginlega viðtal við hann svona á dánarbeðinum. Já. Þannig að Jermakov er strangt tekið að þetta er eiginlega svona hinsta játning Jermakovs. En þessi morð, þau eru framin í þessu Ipatjev húsinu sem er frægt og var síðan refin, en er núna einhvers konar helgisgrín. Já. Það stendur þar kirkja, skilst mér, jú. Sem hefur reist þarna yfir hérna á þessum stað. En þessi morð eru mjög, sko, þetta er mjög brútalt, þau eru leitt þarna niður í kjallara og skotin, og þetta er mjög, það fjölskyld dæturnar, keisarinn og svo líka vinnufólk þeirra. Já. Sko, það má segja sem svo að byltingin sjálf, þetta 1900 í febrúar og svo oktober 1917, að þetta er náttúrulega, sem sagt, þessir atburðir sem við tengjum, þessir dagsetningar sem við tengjum byltingunni, en hún er enda, sko, náttúrulega þessi rússneska bylting, það má segja hún hefjist bara 1905. Á blóðu og sunnudeginum. Já. Þetta einhvern veginn er alltaf yfirvofandi rússneskri sögu, þetta gerist. Og nákvæmlega setja fingurinn á sem sagt, þá dagsetningu þegar þetta gerist er svolítið erfitt. En hins vegar þá getum við, sem sagt, þá sjáum við þessum tiltekna atburði, morðunum þarna í kjallaranum. Já. Hvenær í rauninni við sjáum svona innsta eðli
bolsévismans. Hvenær þessi rauða ógn, hvenær hún birtist okkur í fyrsta sinn með svona afgerandi hætti. Já. Að þessu leiti er þessi atburður dálítið sérstakur og náttúrulega ægilegur í sögunni vegna þess að hann var fyrirboðið þessum koma skildi. En sko, hvers vegna ertu að velja þér þetta efni til að skrifa hér upp á Íslandi? Við erum alltaf að skrifa bara okkur sjálf hérna og við höldum að heimurinn koma okkur kannski ekki mikið við að fólk sem að skrifa á stórum alþjóðlegum tungumáli að skrifa það sem gerist úti en við séum bara hérna með okkar sko. Ég kannski að sumu leyti vegna þess að þetta er náttúrulega kemur okkur við að því leytinu til að rússneska byltingin hafði gífurleg áhrif á Íslandi eins og náttúrulega bara annars staðar. Og það er bara svipa leyti og Pétur Jermakov er að segja þessa sögu í Partíðarhúsinu í sögunni minni, eða kannski einu eða tveimur árum áður, þá er Halldór Laxness að skrifa hérna Gerskaævintýrið. Og þar, til dæmis, lætur hann svo ummælt að það sem að gerist í sýndaréttur höldunum í Moskvu, að þetta séu, sem sagt, þetta séu hamfarir, þetta séu átök, og bara sem sagt Sovjetríkin bara eigi tilveru sína undir því að sigur vinnist í þessum átökum. Og þá séu spurningar um sekt og sakleysi og persónulega refsingar algjört aukaatriði. Freist ekki umræðunar hérna kallar hann það. Þannig að hann er strangt tekið að halda fram mjög svipuðum viðhorfum og Pétur Jermakov er að gera í þessari bókminni. Þetta er náttúrulega hugmyndin svo að þetta að tilgangurinn helgi meðalið, að málstæðurinn sé svo góður að það megi sko valdi yfir lík þúsunda ef ekki miljóna til að ná framtíðaríkinu. Jú, algjörlega. Og náttúrulega þessar hugsjónir sem ég er að tala ég kalla hann undirtitil bókarinnar er frásögn hugsjónamanns. Og náttúrulega hugsjónir eru bæði eins og við vitum fallegar og göfugar, en þær hafa líka á sér aðra ásýnd. Og það má segja kannski að mörg sko grimmilegustu verk sögunar hafi verið unnin í nafni hugsjóna, séu verk sko hugsjónamann og hugsjónabaróttu. Og það náttúrulega má segja að það gerir þessa sögu að þýleiti til tímalausa. En að því hún efni sko, akkur ég velji þetta efni, að þá megum við heldur ekki gleyma því að Kristján IX, sem að stendur fyrir utan hérna stjórnaráðið, með hérna stjórnarskránu okkar, gömlu, að hann er nú óvart afi Nikulásar. Hérna Dagmar, dóttir hans, var móðir Nikulásar. Og Kristján X, sem að var náttúrulega hérna konungur og þjóðhöfðingi Íslendinga, við mögum ekki kleyma því þegar við vorum að fá hérna 1918, sömur 1918, þegar fullveldi var á leiðinni, að þetta er hans nánustu ættmenni. Þetta er þjóðhöfðingi Íslands á þessum tíma. Þetta er svona sterku álitin saga, en þú segir þetta eins og ég segi frá sjónarhóli Ódæðismannanna, og formið er mjög knappt, en einhvern veginn, þú ert að miðla samt, og það er kannski sterkasta hliðin í því, þú miðlar hryllingum ansi vel, og svona einhverju morðæði nánast. Já, þetta er morðæði sem að rennur á þá. En svo gerist það jafnframt að hérna, ég hef reynt sko þegar kemur að þessu tiltekna atriði sem er aftakan, að sko þessi menna þeir sögðu allir frá því, eða þeir sem að lifðu og höfðu tök á því að segja frá því, að þeir lístu þessu svona hver með sínum hætti. Og það er nú svolítið kúnst að koma staði hvað er rétt og hvað er rangt. Vegna þess að stundum sögðu söguna þannig þeir vildi gera sín hlut sem mestan, eða hreinlega þá að fyrra sig ábyrgð. En þetta hefur nú verið rannsakað af mjög flinkum fræðimönnum. Og ég held nú að ég fari svolítið nærri, allavega ég vona það. Uppurðum, já. Raunveruleikanum í þessari söguminni. Sigurún, þakka þér fyrir að koma hingað í þáttinn.